Siyabulela Jesu, siyabulela izwi lakho libuye libukhali inhlabathi mbili, liyasiqina izwi lakho, linamandla, liyaphila, lifisa abafileyo. Izwi lakho linamadoda asikhombisa indlela, linehlelo, linelenyayo, lenya
ngezwi lakhe kule ndawo. Sesiyakhuleka Nkosi, khona kule ndawo, khona kule ndawo. Sithathela umlilo kule ndawo, sithathela umlilo kule ndawo, sithathela umlilo kule ndawo, sithathela umlilo kule ndawo. Wewe mlilo ohlala lapha, lapha ngomlilo siyakwamkela ungumlilo njalo. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. We welcome you, my Lord. We welcome you, my Jesus. We welcome you. The same fire you poured on the day of Pentecost. Wapendwa ngomlilo, imakhona kuleta ngomlilo. Ngegama likaJesu, imakhona pha ngomlilo. We thank you, Lord. Singahlala phansi Asibulise odada, sibulise omama, sibulise abantu abatsha, sibulise o-teenager ngegama lenkosi. Bengicela nje umuntu afile isitulo esiphambi kwakhe ngegama lenkosi. Fila nje isitulo esiphambi kwakho nje ngenzolo. Ke apha ensukwini ndancokola nomfundisi uMdlundlu besincokola, ndabethwa luvalo. Bencokola naye umfundisi, ndabethwa luvalo kakhulu. Esithi sincokola ngento yoba ibandla liyakwazi ukungena ifasting, lithandazela ubukho bukamoya oyingcwele. Athi umoya oyingcwele sekhona, lifuna umlawula. The same people abancame ukudla bencamela uba moya ingcwele ibakhona.
Ave ndincokola nomfundisi omdlulu labethwa luvalo. Uyika. Sithi asincokola the same people ababekade bekhala besithi moya ingcwele ibakhona athi xa ekhona bamlawule. The same people. Sathi sincokola lelo sathi if bekunokwenzeka nyani umoya ingcwele asebenze ngokuthanda kwakhe, athande ukusebenza kwakhe, bekusuppose sinawo amaxesha woba inkonzo ingavalwa. Amen. Singayithini inkonzo bathandekayo? Ayisivala yonke imihla yiprogram utata bethinge bekwayichaphazela ndizolo. Wathi sine program yethu yokucontrola abangekafikelwa kumoya oyingcwele. We have got the program to control inkonzo. But if umoya ingcwele besilawula simvumela, bekumele ba sinawo amaxesha oba silale enkonzweni. Niyandiva abathandekayo? Ngoba kukhona umoya ingcwele endlini. Umoya ingcwele abanamaxesha asithrosnayithise. Sithrosnayithe nje. Abantu badlwe umoya ingcwele, abanye uba sincamile, abanye bathathe yona ngekiriva ugoduso. Amen. Baba baqhutywe ngama wheelbarrow. Ayithi sithe makasebenze ngokufuna kwakhe. So ngeke xa esebenza ngokufuna kwakhe sihlale sisober. Inxila not an part time ukunxila. Inxila elunga part time ukunxila. Linamaxesha waba ligoduswe ngewheelbarrow. Amen. So ndiyayifuna siyi-challenge indaba yeministry kamoya ingcwele. Asebenze ngokuthanda kwakhe. Mhlawumbi kanthetha he must like as he move and move as he like. And thina kufuneka sibe ngabantu abayivumelayo the move of the Holy Spirit. Because of time, masibona amazwi kwincwadi kaJohane sithandaze. John chapter 7 verse number 37. John chapter 4 verse number 13. Ngegama lenkosi ngakufundela osale ifumene sithethe kambalwa bese siyathandaza. Nondiboleka nje ifowuni leyami ifowuni le ndividorayiza ngayo for ixesha. Nondiboleka nje ifowuni nje please bathandekayo. John chapter 7 verse number 37. John chapter 4 verse number 13. Isithembiso if besinexesha besizawubona incwadi yabaseEfese chapter 4 verse number 22. Kwindawo ethi ngokwihambo yenu yangaphambili
uthi ke ngokuPaul nisoseninceda nimlahle ke ngoko umuntu omdala ngokuhambo yenu yangaphambili. Yangikhama le mic yo. Nimlahle umuntu omdala. Nibenze njani umuntu omdala abathandekayo? Uthi Paul ngokuhambo yenu yangaphambili uthetha namandla eliprofethayo, uthetha namandla elinawo amavesi ashumayela. Kodwa uPaul uyababongoza uthi kangoko bazalwane ngokuhambo yenu yangaphambili lahlani umuntu omdala. Uthi Paul lo uxokayo ke ngoko makalahle uxoka. Amen. Sayifundi khona into efuna sidlule kuyo pha. Khawufunde le ncwadi John chapter 7 verse 37. Ngoko ke ngomhla wokugqibela ongowona mkhulu womthendeleko wema uYesu wadanduluka ngomhla mkhulu wokugqibela wema uYesu wadanduluka ngomhla womkhulu wema uYesu wathatha ngezwi elikhulu wadanduluka esithi abantwini ukuba kukho othi uthetha nabafundi bakhe, uthetha nabantu abakholiweyo kuye. Wema uYesu wabiza i-altar call, wabiza i-altar call yabantu abasindisiweyo, wabiza i-altar call yabantu abalithembayo igama likaYesu. Wema uYesu wabiza i-altar call. Ukuba kukho othi unxaniwe, ukuba ukhona onxaniweyo makeze kum ase. wabiza i-altar. Ukuba ukhona onxaniweyo makeze kum asele. Jonga uthi uYesu ubukhona onxaniweyo makeze kumenze njani? uYesu ngelixesha seCalvary wahlatywa ephangweni, kwiphango lakhe kwateka amanzi negazi, ngoba in order isalvation yomntu ibe fulfilled kufuneka umuntu ahlangane neento ezimbini. Kakuyikhonza isalvation ungahlanjwanga ngegazi. Okwesibini, kakukwazi uyimela isalvation ungahlangananga namanzi. Izinto eziphuma kuYesu ngamanzi negazi.
kukhona indoda especialize ngamanzi. Kukhona indoda ayathunya ifela ezulwini ispecialize ngamanzi. Kodwa le ndoda idinga abanxaniweyo. Lamanzi akhona. Kukhona indoda especialize ngamanzi. Kukhona indoda ephethe amanzi. Kodwa le ndoda idinga abanxaniweyo. Hallelujah. Lamanzi akhona. Akwenzeki umuntu asela amanzi engawanxanelwanga. Usela kuba uve unqane. Yakuwasela amanzi. Kanti udlamini ungavanga nje kunqaniweyo. Ukuze usele kufuneka kube khona unqano. One of the things uSathana ayintshontshayo lunqano. Xa abazalwane bekhonza benento zabo, bekhonza nento zabo, bekhonza nesimo esidala kwebiwa unqano. uSathana yabona isitha siyakuya kukhonza sitha sikhona manje uzakuya kukhonza la akuya kuSathana ushumayele akuya kuSathana sikuplane ube khona phakathi wethu kodwa isitha sikugqibile xa sibihanga. Baninzi abantu abakhonza inkosi uJesu bebelwe unqano. Abantu abasokolisayo enkonzweni ngabantu abakhonza unqano lungekho. Akekho umuntu oyihlupha enkonzweni kanti ngumntu obelwe ihanga. Amen. Kubiwa unqano. Ukhonza ungenalo. Yizile. Yabona ufika nje usela uyakuyeka. Afika abe nje unqano. Uba singenelwe. Sisenziwe njani? Singenelwe. Siyangenelwa xa seunqano lungekho. Sikhonza kakubi singenelwe. Uthi uPaul kwincwadi yamaGalati athi sinohlobo lwabantu abangangenanga ngesango. Kayifunde chapter 2 Mark verse 4. Sinabantu abangangenanga ngesango. uJesu wami uyaphila Diyo kwesa pantoni na uJesu wami Jesu uyaphila kwesa
le ncwadi yamaGalati. Funda mfowethu kathi. Nangona amadoda athile azenza amakholwa engengalo. Awuke uxa kube unqano kukuba khona istandard bakhona uhlobo lwabantu abavuswayo. uPaul laba bantu bavuswayo ngabantu abazenza amakholwa bengendawo. Xa kubiwe inhlala kuvuka uhlobo lwamakholwa. Funda tata. Ngenxa ke yabazalwane ababuxoki abangeniswayo bucala. Uthi lombhali bangeniswa bucala. Bona bangena ngokunyebelezela besiza ngohlola. Ungena ngokunyebelezela xa umele ihanga. uPaul uthi ke sinohlobo labaza uthi bangena ngonyebelezela. Uthi bazohlola inkululeko yethu. Bazohlola lenkululeko sinayo. Ungabona abantu bayinhlupho enkonzweni uxa bakuthena inhlupho hayi wangena wabethakala kwindlela ongena. Uthi lombhali sinohlobo labantu abangena ngonyebelezela bengena bucala abazelwanga ngumusa bangena ngonyebelezela. Haleluya. Bangena bucala bengangeni ngesango. Now bathanda basibuye ndifuna abanqaniweyo. Uthi uYesu lo uthanqanwe makazosala nalithandela amanzi lidinga abanqaniweyo. Ngoba yabona xa unamanzi kufuneka umuntu ohlala esemanzini efellowshipha namanzi. Zingaqhawuka i-relationship zakho, zingaqhawuka i-fellowship zonke, but the fellowship with the Holy Spirit. Funeka ubudlelwana nomoya oyingcwele noba bam nobakho bungaqhawuka, but the fellowship with the Holy Spirit ndiyabugcina ubudlelwane bukamoya. Ndingalahlwa ngabo bonke endikhonza nabo, but the fellowship with the Holy Spirit angeke ndohlukana nabo ubudlelwane. Umoya oyingcwele ungamanzi. Bonke abaselayo basela kuyo umoya ngoba yena ungamanzi. Umoya oyingcwele lo nguye lusigcinayo sisamandleni. Babuyinkonzi inkosi yethu. Siyawadinga amanzi. Sidinga amanzi. Laba ngabantu baphithizele kungatholi manzi. Xa uhlangene namanzi inyawo zakho zifika zime. uDavide inyawo zam zafika zema. Gada unqano. Suyivuyela into yokhulu ude weqe ungabi nalo unqano. Suyivuyela into yokhonza ingekho into elambileyo. Abona ufuna likholwa elihlale likhombozele. Hallelujah. Amen. You are ready to receive. Amen.
ubukhona othancanwe makezosela emthonjeni. Kule verse ka-chapter 4 kaJohane uthi uJesu udibane nentombi equleni, noba siyifundanga yona, kodwa ndithanda amazwi awathethayo athi uYesu othe wasela kula manzi wakho uyobuya phinda nca, kodwa oyokusela kumanzi endiya kumpha wona ngeke aphinda ncanwe naphakade. Uthi kuye lowo kuya kugqabhuka imisinga yamanzi, yona nto ibekwe ngoyingcola kuyaba inhliziyo nje, yiloo mvuselelo yamanzi. Ndizorevive ifellowship namanzi. Ukhonza amanzi uhamba nawo, ukhonza unqanelwa amanzi, uhlabelela unqanelwa amanzi, ushumayela unqanelwa amanzi, unento eqabuka enhliziyweni ethi moyingcwele ngomele wena. Amanzi. Amen. Sidinga lo manzi. Funa ukhuleka, sidinga lo manzi. Xa kuphela amanzi, intombazane ekade ithanda amadoda icinga amadoda wayo. Xa kuphela amanzi, owayekade esela utywala ethanda utywala ukhumbula utywala bakhe. Angaphela amanzi ebandleni, abantu bakhumbula into ababekade bezizwa, abantu babuyela kwizinto ababekade bezizwa xa amanzi engasekho. Ukuze sibe namandla okuhamba izinto zingavumi, sibe namandla okuma sipushwa ngamanzi engumoya oyingcwele okhoyo ngaphakathi. Na uthatha le nto iba ngumntu ohlala enqaniwe. Amen. Uthi kuJesu lo mfazi kulosisi, la manzi yokwasela ngeke ubuye unqanwe naphakade. Yakhe igqibosela lo manzi, yathi le ntokazi ndiphe Nkosi ndisele kulo manzi. Tyhini Nkosi uJesu, tyhini bootata bam, kuthiwa le ntokazi yalibala nomphanda wayo. Haleluya. Yalibala umphanda, yashiya umphanda, yagcwala isitrato. Ithi khaniza ukhona ondixela into endakhe ndazenza. Ihlangene namanzi, ayidibananga nacawa, ayidibananga nankonzo, kodwa ihlangene ne-rivers of the water, ihlangene namanzi equleni. Ivuka apha imvuselelo xa amanzi. Oh, haleluya. Kuba egqiba isitrato le ntombazana inxiliswe ngamanzi, because ngeke udibane namanzi uhlala unjalo. Uyaphela ubuwena xa uhlangene namanzi. Intando yakho iyaphela xa udibene namanzi. Ubuwena, isimo sakho uyaphela uburhadebe xa udibene namanzi. Uyaphela ubuphele xa udibene namanzi. Isimo sakho sidala awukuya silahla xa uhlangene namanzi. Funda tata verse 37. Ke kaloku ngomhla wokugqibela, Yes. ongowona mkhulu womthendeleko, wema uYesu wadanduluka Wema esithi, uYesu wadanduluka esithi, ukuba kukho othi unxaniwe, uba kukho onqaniweyo makeze kum asele. makeze kumasele.
lowo ukholwayo ukholwayo kum njengoko satshoyo isibhalo ewe tata uyakumpompoza imilambo yamanzi. mfowethu kade ndigqithwa yile ndawo apha le ithi lowo ukholwayo kuya kumpompoza imifula yamanzi. uyesu akaloxhela uyesu iqhele lukunceda lifuna udiphende kulo. uyesu akalonyangi uthi lo usalayo nakuya kuyawuphuma le nto iphuma kum apha kumntu kuyesu kuphuma uxolo kuphuma uthando kumntu kujesu kuphuma imvisiswano kumntu kujesu kuphuma uxolo hayi babazalwane kuphuma ukulunga kuphuma iziqhamo ezibonakalisa inguquko nakulowo uthola amanzi ezi zinto eziphuma kumntu kujesu nakuye ziyaqhaphuka. kuye lowo kuya kuphuma amanzi imisinga yamanzi. Haleluya haleluya. Lowo ukholwa kuyo kuya kuqhaphuka imisinga. Bayibonga ivangeli kuya kuqhaphuka imisinga yamanzi. Sibe nomama abanemisinga yamanzi sibe notata abanemisinga yamanzi behamba nje noba semsebenzini kukhona imisinga yamanzi. hayi babazalwane kuselwa kubo babazalwane. Haleluya. Mamela izulu emhlabeni noba izulu lingekho emhlabeni noba ujesu engekho semhlabeni asezulwini kodwa uyesu ubonwa kubo. Yazba uyesu akekho semhlabeni ayive imbi into uyesu angabonwa kuthi abantu ujesu afuneka bonwe kubo sithi, but we cannot do that without the baptismal kamoya oyingcwele. Ikharethi ilungiswa ngamanzi. Sibondwa ukufika kwamanzi. Wenani nonqaniweyo noba kanamali makazosela nali ithende lamanzi. Zonivuselela zovuselela imithombo eyomileyo zovuselela imithombo eyomileyo makube khona amanzi aphumayo. Amen. Lo uselayo kuye kawuqhaphuka imisinga yamanzi kawuqhaphuka imisinga. Singabi nabantu abangayazi itashi kamoya oyingcwele. Singabi nabantu abangazange basifa isandla sakhe. Singabi notata abangasazi isandla. Singabi nomama abangayazi isandla. Sibe nomama abasazi isandla. Sebehlele etekisini bebodwa kodwa isandla. Hallelujah. Those are the rivers eziqhaphuke. Jonga xa ungumzalwane uJesu senza sibe imithombo. You know imessage ebekwe kumi leyo namhlanje yonke nje ibekwe nje lo message yoba ke ndishumayele ngemithombo. You are the word, ungumthombo wena. And into esi-expected kuwe ngamanzi. Kuwe xa sifika masisela amanzi. Makungaphumi into ezimdaka empilweni yakholwa. Makuphuma amanzi. Makungaphumi ipolitiki.
makuphume the rivers of the waters. Man, uthi ke lo mbhali ke kuyakugqabhuka imisinga yamanzi iphuma emimilini yakhe. Imnandi salvation xa ekhona amanzi. You know, ave kubukhonza ungekho nto ayivayo. Kubuhlungu ukho. Uyabona uYesu wathi esemnqamlezweni for a second eshiywe nguyise wakhala. Walila inyembezi. Engazange akhale eshiywe ngabantu. Engazange akhale bethwa. Engazange akhale edlathulwa. Engazange akhale umqolo wakhe ubethwe inyama yaphela emqolo. Engazange akhale isifuba sakhe sibethwa saphela inyama. Haleluya. Engazange akhale eshiywa ngabafundi bakhe. Washiywa yi-5,000 yabantu abondlileyo uJesu. Kodwa azange akhale eshiywa ngabo bantu. Haleluya. Washiywa yi-72 yabafundi. Kodwa uJesu zangakhale, but for a second eshiywa emnqamlezweni wakhala uYesu. Wakhala uYesu. Wakhala uYesu. Wakhala Alaye Lama Sabakatana. Take away Ubeshanga Lamanza Yakalarwa Bayakalwa Sefema Manz Somala Wema Sefema Wema. Thank you, Jesus. Lamanza Yakalarwa Kaiga Safagad Lamanza Yakalarwa Kaiga Safagad Set commands in this generation. Set commands. Set Promabas Messiah. Set commands. Yes, Lord. Jesus. Hallelujah. Ningixolele ubekwe le message. Masilungiseni imithombo. Awufuna uncwadi ke chapter 26 verse number 18. Sivale ngayo. Wabuya wayibamba imithombo eyayimbiwe nguyise. Verse 15. Verse 15. Asuka ayidiba yonke imithombo eyayimbiwe zizicaka. Ufumane isityhilelwa. Hallelujah. Ulombhali waditywa imithombo kaIsaki awaye yivulelwe nguAbraham. Kukona uhlobo oluthile labantu elavulelwa ngabavangeli imithombo. Abakabi nayo yabo. They depend ebantwini ukuthola irevival. Abakabi nayo eyabo imithombo. Uthi lo mbhali amaFilisti abona uIsaki enemithombo. Abanomona ngoba lukhona uhlobo lwamaFilisti nasenkonzweni. Kodwa amaFilisti ambonela efika uIsaki enemithombo. Funda mama. Asuka ayidiba yonke imithombo. Ayidiba imithombo kaIsaki. Eyayimbiwe zizicaka. Ayidiba amaFilisti. Lumkela amaFilisti aseca kwakho. Lumkela abantu abasondele kuwe. Semthonjeni yakho. Kade abantu abasondele kuwe abangenathixo kusasa bazokudibela imithombo. Jesus. Hallelujah.
Isake naye wadijela imithombo. Basondela kuyo amaFilisti kanti azodinga imithombo. Funda. asuka indima yonke imithombo Ayidinga imithombo. eyayiphiwa zizitaka zikayise Afake into esimdaka emthonjeni kayisakhe. My God. Afake iplastic, afake iitoti zefish, afake umhlaba iindaba zenkonzo, afake amathuba lenkonzo, afake emthonjeni. Ayidima iyaphela imithombo, iyadimeka. Yes, Lord. Thank you. Afake iitoti zefish. Ngoba amaFilisti ungacinga bayathanda. Ngelo xesha adima imithombo. Ungacinga bahamba nawo amaFilisti. Ngelo xesha adima imithombo. Haleluya. Akufake izinto amaFilisti. Adima nomthombo. Thank you. Thank you. Adima amaFilisti imithombo. Lumkela amaFilistiya. They are so advanced. Ukuyidinga le mithombo. Ifunda mntadi ke sisi. asuka ayidima yonke imithombo Ayidima yonke imithombo. eyembiwa zizicaka zikayisu Abraham. Aqala kuleyo ivume ngabavangeli ayidima. Adima nekayisakhe. Funda tata verse 18. Kodwa ndiyamthanda uyisakhe sanga verse 18 tata. wabuya wayimba Wabuyisakhe. Wabuyisakhe. Wathatha ifotholo isakhe. Wathi noma kuthe kuphelile ngemfihlo yami. Ngoba uSathane besevula. Sithi kuphelile ngami. Wathatha ifotholo isakhe. Wayaphi imithombo. The rivers of waters. Wayapha. Ngiyaphiwe imithombo. Sizomamaza. Natsebesasa. Sizaheba. Sizaheba. Wayomba isakhe. Wayomba. Ima wakhupha umdaka. Wakhupha iplastiki ezimdaka emthonjeni. Wakhupha inhlabathi eyayiseyifakwe ngamaFilisti. Wahlambulula. Wabuyela kwi-confession. Walahla umdaka. Unobangela wesomba womthombo. Iyobiwe imithombo. Rakashata. Iyobiwe imithombo. Ishataba. Wabuya. Wayamba. Holy Spirit, waphinda ubuyele emaFilistini. Lahla amaFilisti. 34 kanti ulifunde verse 18. 34 wabuya wayomba abuya wayomba imithombo wayomba imithombo. yise Wayomba kwaleya ibeditywe ngamaFilisti. waqala kuleyo yayiditywe ngamaFilisti. Izinto ezimbethileyo isakhe. Waqala kulaa mithombo yayivalwe ngamaFilistiya. Funda tata ivale. wabuya wayomba imithombo
ayimbiwe nguyise shanda kashatapa wabuya wayomba kwaleya ibidinyiwe ibidisa ngamaFilistiya wabuya wayomba baqala bataka amanzi namhlanje amoyitwele ngikuyalo buya uzobakha umthombo wakho moyitwele ngikuyalo baditshele imithombo lamanzi awasaphuma emthonjeni kodwa moyitwele ngifiselele buya moyitwele ngifuna lo manzi masibeke nyawo zethu ngifuna lo manzi ngikuyelo moya I need the waters izothandaza mfokadekede ngidinga lo manzi moya intwele ngigcwalise ngidinga lo manzi maleka siyathandaza I need the waters ngifuna amanzi ijimiza ngaphambili nangamanzi ophuzayo wabuya wayomba kwaleya imithombo amandala waqala womba babuya bayigqiba seyombile waphinda wayomba waphinda babuya bayigqiba waphinda wabuya kaphela amandla wathi ndizawuqhubeka ndizawuyomba nide ndinqame andizuyeke ngekaqhabhuka amanzi ndizawuthandaza ndaqhabhuke ndizawumfuna abantu bade bancame kuthiwa lona wokugqibela umthombo wawubiza ngokuba nguRehoboth ukwangalela bathi noba bafela ngapha awusavaleki bathi noba bayathanda ukugqiba kodwa awusagqibeki namhlanje imifula koporapapapayata fulumba bakuthandaza irapapaparakato inaya halakato rabababababasha ikora thandaza keperatapali yanele ukukhonzela enhlango yanele ukukhonzela enhlango yanele bawo funa nomthombo bawo give me the Holy Spirit fill me Lord fill me again with the Holy Spirit amandla yarapa pepeya yabo yarakato ini peperatati pepeya shantakata rapapapas rapeperatato inakoshata rapeperata Holy Spirit touch Shadaya Heleket Rapapesh Ikan Rokota Holy Spirit touch Koporatataya Inaharatato Elebredeya Heleketa Sinrekedosh Inalaradabai Yamau Hallelujah
Moratanteke. Shintakapaya. Keperataya. Ilikundaka.